Цӕгат Ирыстоны минӕвар Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы дарддӕр уыдзӕн ӕхсӕнадон змӕлд Нӕ Ирыстоны сӕрдар Лагкуты Вячеслав. Ногӕй йӕ равзӕрстой дыккаг пленарон ӕмбырды. Ныртӕккӕ палатӕйы у нациты ӕмӕ динты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдты фӕдыл къамисы сӕрдары хӕдивӕг. Лагкуты Вячеславӕн бӕстӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы ацы расидт у ӕртыккаг. Йӕ уӕнгты нысан кӕнынӕй райдыдтой Февралы кӕрон Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ номхыгъдмӕ бахӕсдзысты 170 адӕймаджы. Очень сложная, серьезная проблема. Наше единение – это, пожалуй, самое главное на сегодняшний день, потому что только будучи едины, мы можем преодолеть все возникающие вызовы, которых очень много сейчас. И поэтому мы рассчитываем, что и наша общественная палата региональная, которая тоже серьезно очень работает, и ее представитель в Общественной палате России Лакуев Вячеслав смогут уверенно свой голос возвысить в пользу тех ценностей, тех задач, которые в стране сегодня важнее всего.